Yoldaş Bey benim 4 yıldır horlama protezi kullanan hastam. Bugün kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra hayatına neler değişti? Merhabalar. Turul Hocam'dan tanışmadan önce düzensiz bir uykum vardı. Her gün horlama problemi yaşıyordum. Şöyle söyleyeyim, odaları bile ayırma durumuna gelmiştik eşimle. Şu anda 4 senedir hayatım düzene girdi. 125 kilodan 105 kiloya düştüm. Horlama problemim tamamen ortadan kalktı. Her şey yoluna girdi. Teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Teşekkürler. Sağ olun.